boleh. Kok sensitif saya kata. Bagaimana? Imam, saya selama Ramadan menjaga nama baik imam dan menjaga nama baik makmum. Nyo ada beberapa tempat ama ayah solat tarawih itu nang ketujuh deh inyo aja nyo. Nyo ingin sajud semalam, sajud semalam, sajud semalam. Bagaimana pula ama ayah nak tutu macam kau tolong toga. Sedangkan 5 waktu aja kalau lama entah. Kan ada kalau ayah yang kuat-kuat kau imam sejak dulu, nah ada komplain nama. Nah ada komplain. Kenapa? Nyo ayat yang baca yang pendek-pendek aja nyo. Amo tadi solat di Masjid Nagari nama putih tu. Masjid Raya tu tu imamnya angku yang lama apa tengok bagus. Mengerti dia. Kenapa? Ayatnya nak ada panjang-panjang lah Pak. Nak panjang-panjang. Awak nak sasak, orang berumah awak nak cakap, orang beli oto awak nak cakap, orang berbini awak nak carai. Kau nak bedo aja, malaki salah, tidak malaki salah, menjandu salah, salah aja. Makanya hilangkan itu. Awak akan masuk puasa. Awak akan masuk puasa. Makanya yang kedua itu baru awak jual awak. Awak jawab gimana Pak Ustaz? Wajib suami minta maaf kepada istri. Ibu setuju bu? Kena ulang malah. Wajib suami minta maaf kepada istri, bukan istri kepada suami. Setuju? Nampak. Pokoknya kalau nanti nyonya sawit Pak Intala, hancur awak hancur. Dan itu memang syariat itu. Bahwa laki-laki itu minta maaf sama istri itu syariat. Kenapa? Karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kita ini pemimpin. Sementara yang kita bimbing istri. Istri itu siapa Ustaz? Amanah Allah. Teman hidup. Istri itu adalah amanah Allah. Kan kewajiban awak kepada bini kan ada 5. Baiknya makan, baik pakaian, buatnya rumah, perhatian, kasih sayang. Maka mako biarlah ketek piti tapi le perhatian kasih sayang banyak. Iya to nak? Iya to nak? Jadi lagi itu piti le Pak. Kau mau bu air salah kaji yang boga. So jadi undangnya ke sekolah. Minta maaf karena kewajiban kita tidak dibayar, nanti dituntut di hadapan Allah. Kalau hanya sampai di dunia kau jawa itu, bapak ibu, tidak ada besok hari pembalasan. Ambo malah kau mulai nak mabuk, nak zina, nak judi, nak merampok. Kalau tidak ada pembalasan, tapi karena ada besok yaumul hisab, dihitung amal ibadah, ada nanti banyak kalau perjalanan hidupnya tengok dalam surah Al-Hasyr ayat yang ke-17 itu. Jauh di awal ayat yang kan wak tempuh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai orang beriman, takutlah kalian kepada Allah. Takutlah. Ittaqullah, takutlah. Coba wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin. Wal tanzur itu kalau kami dulu sama jangku kau sama ketua awak dalam ilmu pondok asal katanya nazara yanzuru unzur. Tengoklah dirimu, perhatikanlah dirimu, introspeksilah dirimu. Ma qaddamas li ghadin. Asal kata li ghadin ghadan. Karena masuk huruf jar li ghadin. Maknanya apa? Untuk yang akan datang. Yang akan datang tu mana Ustaz? Dunia mama dan ibu hidup awak kau bertiga. Satu hidup di alam roh. Ini cucu adalah lahir ke dunia, rohnya sudah ada di Lauh Mahfuz. Kemudian hidup dalam rahim ibunda yang mulia.
Makanya 4 bulan ditiupkan roh ke dalam rahim seorang ibu yang mulia. Makanya sampai orang kamu silaturrahim. Tak silaturrahman. Iya tak nak? Silaturrahim. Silaturrahim itu apa? Silat itu hubungan tali pengikat perajut. Rahim itu tabung yang dimiliki oleh seorang ibu, di dalamnya buah hati, boleh jantung. Maka orang kampung menjalin silaturrahim, merajut kembali, menyatukan kembali tali kasih sayang yang dipelihara dengan perasaan. Kena rasa. Kalau dah putus rasa, hilang dosa anak. Nah, dosa anak itu rasa lah hilang. Jadi Bapak dan Ibu, itu baru gelombang kedua rahim ibunda yang mulia. Dalam rahim ibunda yang mulia sudah ada tekan kontrak dengan Allah. Si fulan, kamu jodoh si anu, anak si anu. Si fulan, kamu umur nanti hanya sekian tahun. Si fulan, kamu nanti rezekinya sebanyak itu. Si fulan, kamu nanti penyatinya di kayu, sentrum listrik, hanyut ke sungai, jatuh di kamar mandi, serangan jantung, demam panas, COVID-19. Itu aja penyebab. Nah, setuju dengan kontrak dalam rahim ibunda yang mulia. Habis gelombang kedua, gelombang ketiga dunia. Inilah dunia. Dunia kau nak lama dah mak ayah untuk awak. Kalau dunia kau masih lama untuk awak sahaja. Cuba ambo minta sama ibu, mulai dari sudut itu tengok sampai ke sudut sini. Mana namanya duduk orang muda-muda dan tua-tua. Nak lama boleh berangkat. Bisa saya tes insya-Allah secara syariat. Karena umur kita ni tak lama di dunia ni, tak lama ayah. Kata Rasul, umur saya lam yazid wa lam yanqus. Nak jauh beda. Kau lebih nak marah lebih, kau kurang nak marah kurang. Nak lama dah. Mohon maaf. Bawa tes salah seorang dah. Buat tes. Nak lama nak idui awal atau sekejap. Ada yang mau dites? Regu A ada. Regu B. Regu C. Penonton. Nak ada yang ngomong dah. Kalau nak ambo minta bantu ambo. Mohon maaf Pak Jorong lah, Pak Jorong mohon maaf ambo. Izinkan ambo. Laba apa mungkin ni Pak Jorong? 56. Hah? 56. Jadi kalau dia belakang apa 26 namanya. 56. Kini wak cuba. Lama nak Pak Jorong ambo kok ini. Rasulullah ini hanya 63. Kata beliau umur saya lam yazid wa lam yanqus. Nak jauh beda. Kalau sama je Rasul bapak tinggal lah. Bapak tinggal lah. Karena kau lah marifatnya kau. Kalawat dia. Betul itu. Jadi sama ayat kata Rasul, cubalah kinilah 66 sama jumbo 66. Kalau dalam rahim ibunda yang mulia kami dulu tekan kontrak dengan Allah hanya 57 tahun. Tahun ini sebenarnya. Habis setahun kamu nak bisa buat. Makanya mak dan ayah sangat indah bahasanya Allah. Wal tanzur, berpikirlah. Kalimat wal tanzur itu adalah fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' itu berpikirlah untuk kini, berpikir untuk masa esok. Sampai di mana coba? Makanya bapak dan ibu yang mulia, yang berbahagia, renungkanlah diri awak. Makanya tidak ada nilai awak bapak dan ibu tadi sampainya oleh Pak Ketua tadi. Kalau ditambah dia Pak Ketua awak tadi pidatonya sekete abi bahanan Pak nado. Menyebut dengan silaturahim kan gitu. Jadi elok pun hati awak, ndak awak juga elok, ndak amu ada mak ayah, ndak amu. Makanya sampai Pak Ketua tadi, la yadkhulu jannah qati'ur rahim. Indak kan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Elok laki bini min tuan dak elok. Adalah min tuan nyuruh awak cari jo anaknya tu nyuruh. Carilah anak mengan anak. Amu ya kalau tinggal. Aduh jam nak cari tahu.
nya minto ko ado nan elo lo biya elo lo do ma awa ya do lo minto ni celako ado yo le ya le na le ya le dia suruh anaknya carain dia suruh lari anaknya itu nak boleh ada lo sebahagian mak dan bapak musaji musara musala surau dak umainya orang azan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar musaji musala surau dak rumahnya tapi solatnya ndak di siko dah ndak dekat rumahnya no situ ton kasetan kenapa ndak solatnya dekat surau rumahnya kenapa ndak solatnya dekat masjid rumahnya nya ndak balelo jo orang tu solat kasinan ndak asal sah boleh kasih tahu boleh tapi hukumnya sunat. Solat kasinan kasitu kekiun kenyak silakan boleh tapi hukumnya sunat yang wajib silaturahim. Biarlah awak buruk asalnya disapu oleh orang, biarlah awak musikin tapi dimuliakan oleh orang. Aku nawak gancang tapi dicemooh oleh orang. Aku nawak kayu tapi tidak disapu oleh orang. Lain jelas no. Makanya penyakit yang ingin dibuangkan itu supaya silaturahim tak sambung, tentu ada penyakit yang akan dibuang Ustaz. Ada penyakit yang akan dibuang, pertama sombong. Orang awakku itulah ketek-ketek sombong, ketek-ketek sombong. Lawe lu bang hidung. Napa yang rumah macam ni Covid tu gadang, anon jalan. Napa yang beli almari, badon almari kamu Covid tu yang nampak orang. Padahal almari nama beli tu kredit ni Ustaz sombong lah. Indah di sini, korang amak di kampung kami. Kalau sini saya rasa lebih marah dari itu, Pak. Nani yo nani indah. Nah, dari sombongan. Kau nak pergi kondangan, apakah cincin 1,5 mi? Turun dari Honda berjalan 60 meter ke sampai merali itu, ambil lontiak tangan pe nampak orang. Ndak orang cari sambil duduk lah makan lah duduk sebelah siap makan sambil ngomong pisang santai cucuk lah bang hidung ada di siku macam itu no lain banyak. Yang kedua iri hati itu penyakit mak iri hati itu penyakit hilang waktu dosa anak dehnya makanya amak dan ayah awak ke puasa gua penyakit tu ndak hilang baca ro puasa cuma puasa tu sahnya mak ayah sah pahalanya ndak ada amak pergi ke pasar manggali habis tapi rugi makan gali habis tapi nak jangan untung nak rugi jadi amak dan ayah atau buangkan sakit iri hati atau dibuangkan deki hasud fitnah adu domba dibuang. Biarlah orang menghasut awak asal jangan awak menghasut. Biarlah orang mengunjung awak asal jangan awak mengunjung. Biarlah anjing menggigit awak asal jangan awak menggigit. Tu bermainnya lah kelas tinggi tu. Labang nado aja lah wak, labang nado. Fabima rahmatin minallahi lintalahu. Maka dengan rahmat Allah berkasih sayang. Allah membayar wak modal lama ayah kasih sayang. Maka wak waktu kocik tu ontu dah siapa dan sayang ke awak siapa ni dah. Harumnya. Kalau betul-betul awak sayang kinyo, Allah wak datangnya menanginya doa, so minta diambil. Tapi kalau inyo awak hanya pura-pura sayang, inyo lebih mengerti lah wak. Ambil nama nanginya. Namanya atau contoh. Maka kasih sayang kau jangan dihilangkan. Rahmat Allah itu sama ayat. Maka masuk dalam musalla kau rahmat Allah. Surah Ketapiang ya. Rahmat Allah banyak. Cuman itulah orang putus asa lari ke KPKP. Bercakap laki bini lari ke KPKP. Nak terima jodoh lari ke KPKP.
Mahasiswa beko nak terima jodoh lari ke BKP. Nanti bos itu minum saya kalau yang tidak halal. Mopin, heroin, ganja, sabu-sabu, lem cap kambiong, lem cap kambau, lem cap sapi. Kambiongnya dah mau besok lemnya orang di soalnya lem cap kambiong. Mana nak jadi orang nggak tahu. Itulah kadang-kadang ayah. Dah beres. Masuk Ramadan. Kalau sudah suci hati, sudah bersih pergaulan, minta maaf ke laki bini lah beres. Laki lah minta maaf, bini lah minta maaf, habis. Sudah selesai ulun, selesaikan dulu amak juaya. Minta maaf ke amak ayah. Mohon maaf Bapak Ibu, kita ni besar kayak begini, sukses, mana yang pegawai negeri, mana yang tentara, mana yang polisi, mana yang kesehatan, mana yang siapapun awak ustaz kau, buya kau, awak imam kau, awak atau siapapun kita ini, Bapak Ibu sudah sukses awak. Sukses ini mak dan ayah jadi pedagang, jadi petani, jadi ekonomi, jadi siasah, ahli politik. Sukses awak sama ayah, kama-kama awak pakai Honda, kama-kama pakai mobil. Kesuksesan yang awak terima kok sama ayah tidak terlepas dari perjuangan amak juaya awak. Melimo awak beradik kakak digadang di amak juaya. Basambilan awak beradik kakak digadang di amak juaya. Amak makan umbi, awak makan nasi. Iya tu enggak? Painyo ka para, laloknya di para. Kalambunya tu bolong-bolong, badannya bejol-bejol, kalau kat bongkak dia gigit nyamuk. Tiba di rumah awak dia pelihara. Capai kadang ya nak, jangan lawan besok ya nak. Jadi orangnya sayang. Akhirnya amak tu lah bungkuk, yang ayah tu lah menggigit-menggigit. Atau amak ayah ndak ada lah. Asal jauh mana baru awak bawa elok ke amak tu ayah coba. Sejauh mana? Amak awak dulu manggalin jalan kaki, kayu barak jalan kaki, pulangnya jalan kaki. Taraso lah mak membawa ayah tu mak. Bila baru tarasonya Ustaz? Nanti. Kok nanti Ustaz? Umpama tadi tu puasa yang terakhir, malam takbiran. Ada ngada wak takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Ingin nak tengok amak, tak boleh. Ingin tengok ayah, tak boleh. Nampaklah rumah tua. Baru di situ tarasolong mak membawa ayah. Akhirnya mak sudah tiada. Gimana cara minta maaf ke amak juaya Ustaz? Kalau amak ndak ada oleh, ayah ndak ada oleh, minta maaf ke kakak amak dan kakak ayah. Ndak juga ada oleh Ustaz, minta maaf sama adik amak, adik ayah. Mak etek bahasa awaknya, pak etek bahasa awaknya. Ndak juga ada oleh Ustaz, minta maaf kepada kawan amak juaya di masoi duit. Ada kawannya berdua bertiga minta maaf, nyusul perjuangan. Maafkan amoy pak yo, ayah mo dulu banyak bersalah. Maafkan ayah moyo. Maafkan ama amoy yo mak. Yo mak uwode, yo mete. Ndak juga ada oleh Ustaz. Ama ayah ndak ada, kakaknya ndak ada, adik ndak ada, kawan lah meninggal je Ustaz. Baca rohnya Ustaz. Jalan yang terakhir wa kasirun doa. Kirimkanlah doa. Kirimkanlah doa. Ama ayah kalau akhir-akhir kok ia menggoncang keimanan awak, ia membuat amal ibadat awak kadang-kadang ragu, banyak ayah. Kirim Fatihah ndak mulia, Yasin ndak mulia, tahlil ndak mulia. Iko akhir-akhir kau baca sadaqallahul azim ndak jo mulia. Entah apa nak mulia. Mungkin baca Quran mereka habis. Jadi tidak ada oleh Allah selesai. Mungkin itu je lah. Itulah kajian ama ayah. Tidak bersanad awak-awak ko ama ayah. Semuanya bersanad awak.
menuntut ilmu. Boleh awak Sumatera Barat iko, lumbungnya para buya sejak dulu sampai kini. Seluruh buya-buya itu punya sanad. Punya sanad. Contoh, Buya Syekh Burhanuddin di Ulaan. Itu sanadnya menuntut ilmu ke Buya Abdul Rauf Singkil, Aceh. Bersanad. Awak di Inyak Candung misalnya, itu bersanad. Kamu gurunya Syekh Sulaiman Ar-Rasuli Inyak Candung. Kemudian sekarang gurunya saya Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi di Mekah 30 tahun bersamaan dengan Kiai Haji Ahmad Dahlan, bersama dengan Kiai Haji Hashim Asy'ari. Kiai Haji Hashim Asy'ari mendirikan Nahdlatul Ulama di Jawa Timur. Kiai Haji Ahmad Dahlan mendirikan organisasi Muhammadiyah di Jogja. Kemudian Kiai Haji atau Inyak Candung mendirikan Persatuan Tarbiyah Islamiyah di Bukit Tinggi. Itu ulama-ulama godang awak ama ayah bersana. Jadi awak kau baca Yasin, baca doa, tahlil, punya sanad. Bukan asal-asal buat jadi ustaz awak dan guru-guru awak, tidak. Itulah kan menggoyah-goyah iman awak ama ayah. Padahal kalau dibaca oleh ama ayah, beriman kepada Allah. Allah itu adalah zat yang tidak pernah merubah. Satu sifat, satu perbuatan, satu zat. Tidak pernah merubah. Kalau berubah, bukanlah Allah. Nabi Muhammad, siapa Nabi Muhammad? Beriman kepada Rasulnya Allah. Siapa Nabi Muhammad? Kini sama ayah orang hanya mengenal kebanyakan hanya nama Nabi Muhammad. Tapi siapa Nabi Muhammad? Ni kolej banyak orang tua mau tengok kau amanya mau buka sakit. Satu, Nabi Muhammad itu nurun ala nurin. Belum ada ciptaan Allah satu pun. Malaikat belum ada, surga belum ada, neraka belum ada, dunia belum ada, alam sisi belum ada. Ciptaan Allah yang pertama sekali makhluknya disebut nur. Siapa nur? Nur itu adalah Nabi Muhammad. Allah adalah zat, Nabi Muhammad adalah nur. Yang kedua, siapa Nabi Muhammad itu? Nabi Muhammad itu adalah Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin. Nabi yang pertama, Nabi yang terakhir. Salah tu Ustaz. Nabi pertama Nabi Adam dalam bentuk zahiriyah. Maka orang tutung yang boleh cek awak, jadi baca nanti suwek je yang, nanti sirek baca je ketek di awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Itulah Nabi Muhammad. Belum ada Nabi Adam sudah tertulis asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul, sehingga menjadi mas kawin oleh Nabi Adam dan Siti Hawa. Siapa Nabi Muhammad itu lagi Ustaz? Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Seluruh imamnya Nabi, seluruh imamnya Rasul, Nabi Muhammad itu ketua. Nabi Muhammad itu ketua. Makanya sama ayat Nabi Musa alaihi salatu wassalam, ya Rabbi ij'alni lil ummati Muhammad. Ya Allah, tolong jadikan saya umat Nabi Muhammad. Nabi beliau, Rasul beliau, tapi beliau meminta menjadi umat Nabi Muhammad. Kenapa diminta macam itu? Sebab umat Nabi Muhammad amak dan ayah lebih dimuliakan daripada Nabi dan Rasul yang ada. Mana buktinya Ustaz? Nanti di akhir zaman. Siapa Nabi Muhammad itu lagi Ustaz? Nabi Muhammad itu rahmatan lil alamin. Bukan untuk satu golongan, bukan untuk orang NU, bukan untuk Muhammadiyah, bukan untuk Tarbiyah, bukan Al-Wasliyah, bukan kalau kini namanya macam-macam. Ada Salafi, ada Wahabi, tidak. Murji'ah, Qadariyah, Mu'tazilah, Sunni, tidak. Rasulullah itu rahmatan lil alamin, untuk sekalian alam. Siapa lagi Nabi Muhammad itu Ustaz? Nabi Muhammad adalah Habibullah, kekasih. Maka waktu Isra dan Mi'raj, Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram
ilal masjidil aqsa. Hai Jibril, bawa kekasihku ke sini. Siapa ya Rabbi? Man huwa ya Rabbi? Siapa itu kekasih engkau? Malaikat Jibril sendiri nak tentu siapa kekasih Allah. Allah sampaikan, Muhammad Habibi, itu ada kekasih, buat sini. Maka selalulah dibaca ibu-ibu dalam majlis taklim. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin Habibillah, kekasih Allah. Muhammad, nakkan ku jadikan surga yang penuh kenikmatan kalau aku tidak cinta kepada engkau. Tidak ada nilainya dunia ini, Pak. Tidak ada nilainya. Makanya keimanan kita kepada Rasulullah jangan sampai goyah. Siapa Nabi Muhammad itu lagi Ustaz? Nabi Muhammad itu satu-satunya manusia yang memberi syafaat di padang mahsyar. Nabi Adam belum, Nabi Idris, Ayub, Yakub, Saleh sampai Nabi Isa belum. Nabi Muhammad tak mau masuk surga sebelum umatnya semuanya masuk surga. Coba bayangkan mak. Makanya Nabi Musa meminta menjadi umat Nabi Muhammad. Karena umat Nabi Muhammad dulunya masuk surga daripada Nabi dan Rasul yang ada oleh Pak. Begitu yang dibaca oleh buya-buya awal, guru-guru kita. Kini ama ayah beres ala aman masuk puasa oleh. Kan diapokan puasa tahun nikah. Buat baju dulu. Kalau hanya seperti rutinitas yang lalu, sahur, solat 5 waktu, puasa, membuka, tarawih, witir, ulang. Sudah begitu, dah tu rutinitas. Kini wak tambah, mau diapakan Ramadan tahun ini? Dosa anak yang ada di kampung, dosa anak perantauan segala macam, bersilaturahim kampung, masuknya kawan-kawan lama, kawan-kawan yang macam yang dulu nak masuk, kini masuk. Rasanya timbul, Ramadan akan datang. Kan dipangar Ramadan kau. Coba buat. Amor Ramadan tahun ini kau akan menjadikan Ramadan Al-Quran. One day, one juz. Coba semua kinang dapat. Samonya. Oh. Tapi seboleh boleh. Oh, seboleh boleh. Biarlah. One day, one juz. Akan ku baca Al-Quran 1 hari 1 juz. Gimana caranya Ustaz? Mudah. Zuhur baca 30 ayat. Asar 30 ayat. Maghrib kan ada kek waktu buat 20 ayat. Setelah tarawih buat 30 ayat. Setelah subuh 30 ayat. Lengkaplah 1 juz. 1 hari. Selama sebulan khatam Al-Quran tanpa dipaksa dengan waktu. Oh, kami tidak Ustaz. Kami disuruh memperingati nuzulul Quran Ustaz. Buat acara besar. Mantap. Tapi jangan tanggung-tanggung. Kau kadang-kadang itulah hadiahnya. Amplop. Isi 25, 50, 75. Lalu sampai pulang lah. BBT boleh paket. Robahlah. Banyak ni orang kampung kita ni. Punya daya dan berdaya guna. Ada lagi orang rantau banyak. Di cover dari perantauan itu, buat hadiahnya, jangan tanggung-tanggung. Musabaqah tilawatil Quran di surau Katapiang, hadiahnya ada sampai tingkat golongan atau sampai golongan anak-anak, remaja, dewasa, orang tua. Anak-anak apa hadiahnya sepeda, anak-anak apa hobi sepeda ini, boleh sepeda. Jangan boleh kampuluk julek. Remaja apa hadiahnya Honda, yo sanangnya sekolah. Honda lah, Honda maknya di bawahnya, Honda ayahnya di bawahnya. Ayah nak pergi kerja, Honda dolai, nak panggil ke anak. Andi boleh ayah nak, lo nak mau pergi sekolah tu. Boleh Honda. Tu dewasa, dewasa apa hadiahnya? Anak-anak hadiahnya sepeda, remaja hadiahnya Honda. Yang dewasa umur 40 sampai 60, apa hadiahnya Ustaz? Umrah. Jangan tanggung-tanggung, kan banyak itu. Ada 6 orang aja lah, orang-orang kaya-kaya di kampung ini.
Atau perantauan 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, dah 30 juta berangkat umrah. Ambo yakin apa kata protokol MC awak, hadirin yang berbahagia, besok malam jangan lupa musabaqa tingkat dewasa yang ada umrah, mari kita ramaikan. Yang belum mendaftar segera untuk mendaftar. Meja panitia go penuh de orang mendaftar. Kami bertiga di rumah tu yang ambo ikut je ya, mai te ambo jo ngancu boy ikut je dah. Kami balik mau kami penuh. Malam besok mulai beraksi lah MC. Hadirin yang berbahagia, mari kita dengarkan peserta berikutnya dengan nomor 139. Dipersilakan. Duduklah mak ngah. Duit lampu hijau dukun yang bersiap-siap buka makra. Bukanlah makra ayat yang dibaca. Dah beres mati yang kunyang duit nan hijau. Mulai. Baca dia main tek tau. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kawan mati dia golak kiri kanan. Inyo pede aja, Pak. Kenapa pede, Ustaz? Karena dalam ingatannya umroh. Kan gitu. Jadi jangan main-main. Hadiahnya umrah. Kapan lagi berangkat haji nak dapat umrah? Karena umrah juga hukumnya wajib. Haji hukumnya wajib, umrah juga hukumnya wajib. Makanya Allah Ta'ala sampaikan itu tamamul hajja wal umrata. Sempurnakanlah hajimu dan umrahmu. Ada waw di situ. Kalau kami dalam ilmu nahwu, waw itu waw ataf. Hukum pertama dengan hukum kedua sama. Makanya ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'am. Anak yatim wajib pedulikan, orang miskin wajib dipedulikan. Kalau anak yatim aja dipedulikan, orang miskin tidak pedulikan, berdosa. Tapi kalau hanya anak yatim baru mampunya awak, orang miskin belum ada mampu memperhatikan mereka, anda dikonoi dosa. Berarti la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sampai situ baru tolong di awak. Tapi kalau masih mampu, wajib kedua-duanya. Begitu di dalam ilmu kaidah qawaid ilmu nahwu tata bahasa. Wajib. Buat hadiahnya umrah. Yang beserta itu hadiah umrah. Kalau yang dewasa yang umurnya 60 kate, anak-anak hadiahnya sepeda, remaja hadiahnya Honda, dewasa ada hadiahnya umrah. Yang tua Ustaz, kain kapan? Kain kapan? Meninggal bungkus. Itu saya yakin pembela di alam kubur itu saksi ditanya oleh Munkar dan Nakir, ma rabbuka, siapa Tuhan engkau? Jangan ditanya, kau tengok. Kau hadiah semua kau. Kan gerogi Munkar dan Nakir jadinya. Hadiah musabaqah jadi pembalut badan. Ikon dah diminta deh anggota jorong kau iuran sosial kematian ke rumah 2000 sebulan 2009. Ndak mau magiannya dah. Mati ku nyola nak pakai kain dulu. Ndak ada siko di kampung kami. Siko kan iyo jo. Ustaz, saya tidak bisa baca Al-Quran lagi Ustaz, tidak pandai baca. Oke, kalau tidak bisa baca Al-Quran, berarti Ramadan gimana? Saya gaji guru yang mengajar Al-Quran. Soalnya ada bonus kita, ngaji tidak juga gaji guru yang mengajar Al-Quran. Di surau kata piang itu, gurunya ambo kan mengaji. Baduanya bertiga, ambo gaji tiap bulan. Kare main sendak kare. Hado je rezeki percayalah. Amo 55 orang guru dan nama gaji sampai kini. Di pesantren 50 orang, di luar pesantren ada 5 orang, terus imam. Gaji tiap bulan ada rezeki. Kalau makan apa soalnya tu nya nak mau ditambah kau banyak jadinya. Ndak makan dah jomo dah iya dah nak. Mula. Kau kadang-kadang itulah. Kini kalau dilantik Pak Gubernur, lah dilantik Pak Bupati Wali Kota. Umpamanya Pak Gubernur
Kariman atau kanwil agama, sekarang kanwil agama Dr. Mahyudin ya, Mahyudin, Dr. Mahyudin MA, sama kelas saya waktu S3. Pak Kanwil, ya, Kariman, iya. Wa angkala doktor betul. Kau ada kara jolimo, mana yang pilih? Di bawah oleh Pak Gubernur, di bawah oleh Pak Kanwil, di bawah oleh Pak Bupati oleh kota. Mang yang mau Kariman jadi dosen, kepala SMA, kepala SMP, guru TK atau guru mengaji PTTA. Kalau mulia dah memilih atau ayah mau, mau memilih guru TK, Pak, mau mak guru TK. Kalau jadi dosen sakit utak, banyak membaca buat karya ilmiah, seminar ikau yang hadapi mahasiswa yang codik-codik dan bongak-bongak. Nah codik-codik yang bongak-bongaknya. Lah 7 tahun lah 8 tahun dah judul-judul. Diluluskan salah, tidak diluluskan salah. Tidak diluluskan karena akreditasi. Diluluskan nyobongak. Nak guru TK mak ayah, guru TK tu entahlah. Masuk je 8 bulan je 10. 2 jamnya modal ciaknya balon ku ada 5 meletus pulang dia Pak. Jam 9 lah, jam 9 atau naik cak rincing mah. Awak nak mau rincing atau cak rincing? Naik rincingnya, yuk anak-anak istirahat ya. Ya Bu Guru, sebelum istirahat, mari kita buka kuenya dulu. Baik Bu Guru, buka kuenya. Dia ibu-ibu tu Pak. Keluar berdua dari kantor berdua ibu-ibu tu bawa piring, buka kuenya, lapon mula piring dek kue deh. Ya anak-anak, sebelum kita istirahat, mari makan kue, doa lebih dulu ya. Mimpin doa hari ini, kawan kita si Ale, Allahumma balik lana bima loja'na. Parwi konyang kain 3 setel setahun gaji 1,500,000. Coba pergi jalan-jalan kau membayar le nya inya ada lo kata. Guru mengaji yang ditanya pula. Tahu gang weja. Ya beribut. Indah saya tu apa tu kamu jalan-jalan? Indah saya tu apa yang tarik? Indah kamu tarik sifat apa yang sifat? Nabi Pak. Pagi minggu anak-anak dirikan subuh, azannya hebat, baca Al-Qurannya, baca doa, solat jenazah, baca doa. Buat anak-anak gaji guru saya 150 sebulannya. Lah 3 bulan lo nak bayar pengurus. Makanya kemarin tu beberapa tahun yang lalu mak dan ayah saya buat musabaqah tilawat Al-Quran tingkat guru mengajau di surau seprovinsi Riau. Hadiahnya umrah. Saya umrah kan. Ya kasih sama Umi ada sedekah. Tengok Umi cukup atau tidak? Cukup. Okey, kita umrahkan. Hadiah nomor 2 mau 3 emas. Emas mah. Sekarang emas kurang sedikit 4 juta satu emas. Jangan tanggung Al-Quran, Pak. Al-Quran, coba Al-Quran. Makanya tuh Provinsi Riau saya sudah sampaikan kepada dulu birokestra, kebetulan kawan saya bilang, robah itu hadiah-hadiah itu robah. Masa bikin astaka aja mahal sampai miliaran, sampai ratusan juta. Hadiahnya 2 juta, 3 juta. Orang bersepak bola 1 gol itu 20 juta, 25 juta. Mohon maaf mak dan ayah. Ada lagi renang. Siapa juara 1 nasional, internasional. Hadiahnya mobil, hadiahnya rumah. Mama awak ndak pakai itu hadiah anak kita tu. Kok Al-Quran yang disenandungkan coba. Dia bilang 200 juta paling sedikitnya bagi roh dia bilang. InsyaAllah tahun ini itu Riau itu menghadiahkan 250 juta. Juara 1. Itu seperti anak kita tadi kan qari'ah yang baik no. Cuma tadi suaranya serak kayak saya. Kenapa? Dia mengimbangkan, mengimbangkan. Ya. Mengimbangi suaranya serak, suara saya serak. Anak-anak kita tadi itu bagus. Bagus, cuman mungkin kurang latihan. Dan yang kedua sudah larut malam bagi anak-anak. Makanya kalau musabaqah anak-anak itu jam 8 paling tinggi sampai jam 10. Karena tidak kuat suaranya. Beda dengan kita tingkat dewasa.
Saya dulu kan ada juga sedikit menjadi Dewan Hakim itu selama 8 tahun lebih kurang. Bagus, tapi dididik. Latihan banyak. Oke, saya Ramadan tahun ini bukan Al-Quran, Ustaz. Tahu apa? Ramadan tahun ini kan kujadikan Ramadan berjamaah. Hujan pun hari, lampu mati, gerimis pun datang. Saya akan berjamaah. Apa guna musola kita cantik dibuat kayak begini? Turun tangan orang rantau datang ke kampung halaman, membantu membangun segala macam. Orang kampung tidak pula tinggal diam. Angkut ini, angkut itu, antau ikau. Jauh itu dibuat, tapi tidak ada isinya gimana. Coba, kamu kadang-kadang itu ada nompang sholat di masjid orang lain, subuh. Padahal di kampung itu ya sama juga dengan kampung awak-awak kau. Tapi subuh itu sama ayah 2 sab jauh sama yang subuhnya, Pak. Sabar tamu imam, sakado makmum, mau 2 aja, Pak. Padahal di kampung itu kakaknya 250. Kemana? Yang 200 kemana? Yang 50 itu oke lah. 10 demam, 10 keluar kota, 10 melahirkan, 10 datang bulan, 10 lagi menunggu anak. Tinggal lagi 200. Coba. Allahu Akbar, Allah. 1 orang jadilah. 1 orang serumah, 1 orang serumah. 2 atui sih. Kalau sempat 2 orang, sampai atui. Kalau sempat 3 orang, malah atui. Iya. Oh, mak dan ayah. Langkah dari rumah. Yastaghfiru lahu, sudah diampun Allah Ta'ala tiap langkah dosa awak. Masuk dalam musola, masuk dalam masjid. Allah maftahli abwaba rahmatik. Ya Allah, tolong berikan rahmat engkau ya Allah. Berikan rahmat. Allah memandang kita dengan pandangan kasih sayang, Pak. Saya akan jadi ahli jamaah. Saya enggak, Ustaz. Saya selama Ramadan menjadi ahli duha. Tiap pagi saya solat duha. Coba. Supaya tambah pundi-pundi amal awak sama ayah. Tambah pundi-pundi amal awak. Tiap pagi solat duha. Oh, siap subuh awak jemaah baca Al-Quran. Oh, ingin nak laluk sebentar. Laluklah, tak apa dah. Laluklah. Sebab laluk tu juga ibadah. Bagi yang sudah biasa, yang tak biasa buat pekerja lain. Yang tak mungkin baca-baca umpui dan lain-lain yang punya pusara. Selesai itu, masuk tangan, cuci kaki, ngambil wudhu, solat duha. Usolli sunatan duha rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baca doa iftitah, kabira walhamdulillahi katsira wa subhan dan seterusnya. Sudah itu baca Al-Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Beres. Ayatnya tasrah apa yang dapat. Cuman guru-guru ada ngajar kalau bisa wasyamsi waduha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Enggak bisa ganti waduha wal laili idza sajama waddaqa rabbuka wa ma qala. Enggak lancar, tukar qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ustaz, kalau qul ya kafirun itu di luar salat lancarnya, Ustaz. Cuman kalau dalam solat berputar-putar situ je nya Ustaznya. Adolah dah Ustaz, adolah dah. Wala antum nama abatum, wala antum nama abatum, wala error kasetnya. Ganti kul huwallah. Sah. Olah garogi Ustaz, Nabi sallallahu cukup Fatihah. Ndak jo misalnya Ustaz, matilah. Orang awak kau kadang-kadang itulah selero kadang tak. Selero kadang karajon kamu. Selero kadangnya nak masuk surga je. Ya semayang nak do, puasa nak do, kamu saji nak do, kasurau nak, bawiri nak, gotoroyong nak, anak yatim nak. Aja dia datuk-datuk kau ma ayah musyawarah rapi pasal awak berunding nak jo tiba. Mati nak masuk surga le. Di kampung ambo ada macam itu. Di siko kan ada je. Samole do. Mana kan bisa masuk surga, sedangkan awak solat belum tentu, sedangkan awak puasa belum tentu, ada proses. Kenapa Ustaz? Sebab solat la ikhlas atau belum, la sah atau tidak, sempurna atau tidak, tamam atau tidak. Jadi amak dan ayah. Oh, saya dah duha Ustaz. Selama Ramadan saya ahli infak, wakaf, sedekah Ustaz.
Ini lampu ni selama Ramadan saya yang bayar. Saya yang bayar. Oh saya enggak Ustaz. Seluruh guru-guru yang datang ceramah malam santai Ramadan itu saya yang gaji Ustaz. Saya yang bayar. Saya enggak Ustaz. Buka puasa di musola di surau itu ambo yang mantan Ustaz. Ambo enggak Ustaz. Ambo menjadi ahli anak yatim. Para orang anak yatim di kampung kau. Tiap kamu kau puasa mantan nasinya, mantan nasinya. Ambo enggak Ustaz. Selama Ramadan kau ada para duafa, orang-orang tua lama, ayah-ayah, ama-ama biaya-biaya kami, anaknya nak ada di kampung jauh kiriman dah lo dapat amuantan tuanya tu. Itulah pundi-pundi amal awak. Mbak kece orang tua awak. Sianan banyak bertanam, inyona banyak menuai hasil. Indah pernah bertanam dan mimpi menuai hasil. Lain jelas? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyadakumul maut. Kalau awak besoklah ditanam ke dalam tanah amak dan ayah, meninggal besok awaknya, tali pek tangan dia tidak ada, la tatutup mata awak, dikuburkan di orang. Apa kecil awak? Ya Rabbi kuntum turaba. Ya Allah tolong kembalikan aku ke dunia ya Allah. Tolong ya Allah walaupun hanya sedetik. Nabi saya 1 minit ya Allah, sedetik jadi ya Allah, fa'asadaqah, saya akan bersedekah ya Allah. Apa hendak dikata sama ayah? Dulu buya-buya wadanya buy, guru-guru wadanya buy, angku-angku wadanya buy, apa le di YouTube kini kau. Kita tengok tuan guru Buya Abdul Somad, rumah tinggal, to tinggal, sawah tinggal, kebun tinggal, minyak tinggal, laki tinggal, bini tinggal, nangkan ibu apa nak tanam itu nangkan dibawa. Lain jelas. Bersyukurlah ayah ambo, syukurlah ama ambo, majlis taklim, salam konyo ahli Al-Quran, yasinan, yang namanya solawatan, yang namanya puasa sunat, ada bagi dan indah. Bagi nani indah. Coba. Apa yang akan dibawa? Jadi ama ayah atau kan masuk puasa, siap-siapkanlah diri, mau diapakan? Mau kan diapakan? Ambo ndak Ustaz. Salamu Ramadan Ustaz. Salamu Ramadan. Ambo yo paduli Ustaz. Paduli ambo sama tetangga Ustaz. Paduli ambo sama tetangga Ustaz. Silakan. Dengan tetangga kita bisa masuk surga. Dengan tetangga kita bisa masuk neraka. Akur dengan tetangga. Saya ahli silaturahim Ustaz. Salamu Ramadan ko ambo kan menyapa orang Ustaz. Ambo kan silaturahim Ustaz. Kan menengok Ustaz. Kan menjanguk Ustaz. Kan imbau kami Ustaz. Coba. Oh, petinggi, mohon maaf orang tua kami. Kami selama Ramadan, nenek mama, namanya jorong, yang namanya sebenarnya aparatur pemerintah, mau bersama. Dalam Ramadan, paling kurang 2 kali atau 3 kali, awak musyawarah. Baca ronya anak kemunakan awak. Wak didik, wak tunjuk aja, di mata peknya, di bawah kartunya. Sebab itu kewajiban anak menantu, anak cucu itu adalah amanah Allah. Buat kaluku buat belimbiang, anak di pangku kebunakan, kewajiban. Tapi kalau nak buat bimbing mohon maaf atau pantun awak itu jadi balik ada orang buat kaluku buat belimbiang, anak jadi hantu, gunakan jadi anjing. Angin telinga awak kandungannya kan. Dia ni niat mama cahaya dia itu sadonya. Ndak ada karuna ndak kajania. Indak ada yang khusus indak kaselesai. Oh namanya mado telangit sama telantang, mado ke bumi sama ke tanah. Mendaki wa sama karate wa sama mendaki, keluar sama nurun. Barik rasanya sama wapiko, ringan sama yang dijinjang. Itulah orang tua awak halus bahasa maju anak keponakan bila nak kena awak buat. Yang kau ayah-ayahnya nak solat tarawih juga. Amak-amak biaya-biaya yang mau nambah 50 katil aja. Sementara awak punya anak bujang di rumah, punya anak gadi di rumah. Mana anak bujang waktu? Mana anak gadi waktu? Sementara hukum Allah, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum, qu fi'il amar. Pelihara dirimu wa ahlikum. Wow, kan adalah wow lagi tu
Qu anfusikum, pelihara dirimu, wa ahlikum, wow, dan wajib kamu pelihara keluargamu, anak cucu, minantu. Iko kadang-kadang itulah Pak, ayah solat, amak solat, anak ndak solat, ayah amak puasa, minantu ndak puasa. Lalu di mukanya mambu di belakang. Entahlah. Iya tanda. Yang iyo nan indah. Tu mamai wasa samo. Jadi PR nak cukup ide ustaz aja, nak cukup ide nenek mama aja do, nak cukup ide ayah jo ama. Awak bersama-sama. Atau bagaimana? Kau sensitif saya kata. Bagaimana? Imam, saya selama Ramadan menjaga nama baik imam dan menjaga nama baik makmum. Nyo ada beberapa tempat sama ayah solat tarawih itu nang ketujuh di inyo aja nyo. Nyo ingin sajud semalam. Bagaimana pula sama ayah nak tutu macam kau tolok toga. Sedangkan 5 waktu aja kalau lama entah. Kan ada kalau ayah yang kuat-kuat kau imam sejak dulu, nak ada komplain nama. Nak ada komplain. Kenapa? Nyo ayah ni baca yang pendek-pendek aja nyo. Amo tadi solat di masjid Nagari nama putih tu, masjid raya tu tu imamnya angku yang lama apa tengok bagus, mengerti dia. Kenapa? Ayatnya nak ada banyak panjang dah Pak, nak banyak panjang dah. Ya ada sebagian imam kini mohon maaf, ada sebagian imam mungkin hafalannya 5 juz, 10 juz, 15 juz, 20 juz, mungkin 30 juz. Nyo lain mandang apa? Sab, lurus dan dirapatkan. Lain mandang ke awak belakang. Tapi apa? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kata makmum. Tu mulai baca ayat dia. Jangan panjang betul indah, nam pendek betul indah menuinya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Lah sampai sehalaman ulun anu tanda-tanda ruku lima. Kalau awak nambah umum macam itu, mohon maaf, ala makin ke bawah aja ya. Menambah halaman kedua lah. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Yang ayat ke bawah aja kok. Enggak ke bawah leh, tapi lututnya lah goyang-goyang gitu. Besok dia aja. Ayah, yo musaji awak surau awak. Siapa imam? Ya malam tadi hindak. Atau maaf amu kepada imam-imam dah. Jangan disangka besok orang dah amu pergi ke musalla. Nak mau ke surau, nak mau saji, nyawa nak menjaga makmum dah. Itu makanya panitia saya selama Ramadan imamnya saya seleksi. Kenapa dia seleksi? Supaya makmum senang, orang pada datang. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Semangat orang datang, semangat orang berjamaah. Itu makna ayat. Jadi tidak cukup hanya awak sabar, awak qanaah, tawakal. Tidak, pengurus harus mengerti. Imam, kami mohon maaf sama ayah di pesantren tuh anak-anak tuh dan guru-guru yang ada diganti-gantikan jadi imam. 5 malam ustaz iko, 5 malam santri iko dipilih yang sudah dilatih. Supaya dia di belakang itu tidak terpaksa ikhlas. Ya memang harus terpaksa, tapi tidak terpaksa ikhlas. Betul-betul ikhlas. Atau dicari imam. Di kampung payah carinya. Buat pengumuman surau Ketapi yang memerlukan imam selama Ramadan. Gajinya 5 juta. Iyalah seleksi. Tes. Kamu bisa coba. Allahu Akbar. Batal. Kamu bisa coba. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Batal. Bukankah Rasulullah bilang harus murakab tersusun, mufid, berfaedah, jelas.
Allahu Akbar. Nyoleh. Bismillahirrahmanirrahim. Jelas. Oh, mau iramanya apa tu terserah. Ndak Huzaifi dari Imam Madinah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Oh, dah itu silakan. Atau Syekh Bandar Malilah dari Mekah. Boleh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Silakan. Oh, Syekh Abdul Rahman, silakan. Terserah, yang penting tenang, aman. Kenapa makna ayat masjid-masjid tertentu di kabupaten, di ibu kota, di provinsi enak kita solat di sana, imamnya bagaji. Cuman awak itulah di kampung, imam tidak bagaji, imam salah, tidak salah, datang salah, yang mencopetnya datang salah, itulah imam di kampung disalahkan juga. Udah tidak bagaji, no? Itulah. Ayat muazzin jangan tunjuk Allah. Kalau contoh muazzin sama amak kau tanya di rumah, lama kan apa nonton. Seleksi remaja-remaja kita banyak yang hebat, suruh diazan. Allahu Akbar, Allah. Kalau kayak begitu anak remaja azan, yakin mau dengan gadi yang cancak malu mambu datang tu. Ini kayak malam je malam, ini kayak bunai je bunai. Le faham? Yang tutunya Allahu Akbar. Baca mereka Al-Fatihah, ilang-ilang timbul. Bismillahirrahmanirrahim. Lima malamnya Ustaz orang datang, malam ketujuh ada. Jangan disalahkan makmum, pengurus. Yang imam itu cuman yang ada, imam itu cuman yang ada. Atau tu perlu kita cari yang lain, yang imam yang lama kau atau penasehat. Tunjuk aja awak. Nyonya mohon maaf atu-atu ambo, buya-buya ambo, itu kalau disalahkan enggak lo bisa. Kenapa? Sebab kalau mengaji tauhid awak ada qudrat, ada iradat. Qudrat dari Allah. Awak kau ingin kuat, tapi ayat tu enggak ada kekuatannya lah. Angku tu enggak ada kekuatan, saya itulah yang dia Allah Ta'ala kekuatannya qudrat. Kalau seorang kini pulsa lah bi pulsanya. Leh dah. Tengoknya kau ha. Halo. Nya dah ada pulsa ni apa nak tonton-tonton. Ndak kan ada nak tasunya pulsa nabi. Awalnya pulsa waktu tu sampai giga ni kan. Masuk aja hilang lah cik. Itu apa ngurus harus bijaksana. Harus bijak. Bijak tu mohon maaf sama ayah. Bijak itu beradik-adik dengan hikmah. Hikmat. Jadi ama ayah bijak. Jadi orang bijak itulah yang dicari di Indonesia. Kalau orang cerdik banyak, orang pangkat jabatan banyak, tapi orang bijak banyak macam itu. Di kampung awak kau banyak enam bijak. Bijak tu jangan penting di awak. Kau memula bulu, kau mengambil keadilan, tidak cuma memula bulu. Cik ditijak, cik diangkat, tidak. Dan kau senang, ikut senang. Itu enam bijak. Bijak tidak memandangkan jabatan, bijak tidak memandangkan gelar, bijak tidak memandangkan umur, tapi bijak dipandang mengambil keputusan. Nah, ama ayat. Amole. Dan salam Ramadan kau Ustaz. Karena bukan Ramadan bertaubat. Pokok semalam solat taubat, semalam solat taubat. Nabi Adam kena satu dosa ama ayat. Berapa lamanya Allah Ta'ala siksa di dunia ini? Tidak bertemu kau Nabi Adam, kau Siti Hawa. Gara-gara hanya satu dosa, dihalau. Nabi Adam dibuang ke tanah Hindia. Siti Hawa dibuang ke tanah Jeddah. Begitu riwayat. Benar atau tidak? Allahu a'lam bishawab. Nah, berapa lama Nabi Adam dan Siti Hawa kau baru jumpa Ustaz? Saling bisa minta maaf, bertaubat. Ada dalam riwayat mengatakan, lebih kurang 3 tahun. Coba bayangkan, mak.
Gara-gara socek dosa, Nabi Adam nuduh Siti Hawa nuduh Nabi Adam. Dihalau dari surga 300 tahun baru bisa jumpa. Itu pun nangis-nangis. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Doanya di padang Arafah. Itu ada Jabal Rahmah. Coba sama ayah. Jadi jadikan awak. Dan untuk taubat Ustaz. Pokok malam solat taubat. Siang solat taubat. Buat. Jadilah banyak damai sama ayat pilihan. Mau ahli Al-Quran dalam Ramadan, mau ahli jamaah, santunan yatim, infak wakaf sedekah, nak ahli tahajud, nak ahli duha, nak ahli zikir. Saya ahli zikir Ustaz. Pokok semalam itu amu kabar zikir sampai 10.000. Kalau tidak sampai 10.000, amu nak akan tonggak dari sampai dulu. Coba. Orang yang banyak zikir mak dan ayah, bukan kita mencari Allah, Allah yang mencari awak. Bukan awak yang memanggil Allah, Allah yang memanggil awak. Dalil tengok dalam Al-Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbika ila rabbik, kembalilah kamu kepada Tuhanmu. Allah yang manggil sini ke sini. Wadkhuli fi ibadi, semuanya masuk dalam hamba-Ku sini. Kalau sudah masuk jadi hamba Allah sama ayah, ridhonya berarti sudah dapat. Tapi kalau kita tidak masuk dalam hamba Allah, belum dapat ridho. Makanya setelah itu, wadkhuli jannati, masuklah kalian kepada surgaku. Masuk. Jadi tidak perlu lagi cari-cari. Abi dunia kama ayah masuk ala kubur, kemudian huru-hara kiamat, pada masyar berhisab, mizan siratal mustaqim, lulus dapat surga, jatuh ke bawah dapat neraka. Itu sebenarnya yaumil akhir. Ada 6 negara lagi kan waktu rumah dan ayah. Satu demi satu memerlukan visa, memerlukan paspor, memerlukan amal ibadat. Yang cukup lulus, yang tak cukup tidak bisa.